Mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo muri Hollande, mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo mu Burundi. Mu mazina nitwa Jean Sege Karorero, nkaba n'inyambukira y'i Burundi mu gihugu cyo muri Hollande. Tugiye turabahaye ikaze muri iki kiganiro twise turi kumwe twese turashoboye, turashoboye kwigishanya Uburundi. Uno munsi turi buvuge umugambwe wa CNDD FDD uri ku butegetsi mu Burundi. Alors, umugambwe wa CNDD FDD uriko urahimbaza umunsi mukuru w'intwari ku rugamba, no kuvuga abajene bagiye mu kibira cyangwa mw'ishyamba kurwanira urugamba rwo gukurako ubutegetsi bwari muri icyo gihe bwa Pierre Buyoya. Kubera iki? Kubera yuko ubwo butegetsi ntibwatwara igihugu neza cyane ngo bushitse Abarundi ku indoto bifuza. Alors, ni nayo mpamvu muri urwo rugamba hariho benshi bapfiriye muri urwo rugamba, nibo turiko turibuka, tukanongeye tubibutsa yuko Uburundi bwatanguye gutwarwa abarurwaniye ubwa mbere na mbere hariho Premier Rwagasore, Prince Rwagasore yarwaniye donc ubwami kugira busubireko, ariko ntibyamukundiye, agwanira indépendance du Burundi. Tukaba tunabongeye kubibutsa yuko hariho Melchior Ndadaye yagwanira demokarasi au Burundi, ntibyashoboye yuko nawene atwara icyo kiringo cya demokarasi, ariko intwari z'i Burundi zararwaneye, hanyuma CNDD FDD ziratwara mu mahoro gushika n'ubu nizo ziri ku ntware. Tukaba tunabibutsa yuko uwo twibuka uwa mbere na mbere muri CNDD FDD ni Sokuru Pierre Nkurunziza, yatwaye imyaka 15, akaba yarashitse ku ndoto zo gushikana Uburundi imbere. Rero mukurikirane amavideo akurikira muri urwo rugamba. Tukaba twibuka General Adolphe Shimirimana Ngurube, tukaba twiruka Adolphe, tukaba twibuka aussi abandi bose ba Savimbi bagwaniye urwo rugamba, twibuka abantu bose b'Agahuturemi n'abandi bose bagwaniye urwo rugamba, tukaba twibuka n'abandi batari mu rugamba gusa ariko bari mu nzego za politiki, nabone bitavye Imana muri ico gihe. Twese hamwe turi kumwe twese turashoboye kwibuka abo batwitangiye, kandi tuze tubandanyirize ko gushika Imana yonyene izoduhamagara twese mu guteza igihugu cyacu imbere. Igihugu cyacu ntikizofa gisubiye inyuma, kuko abatwitangiye baduhaye urugero rwiza cyane, natwe tuze turugendereko. Turi kumwe twese birashoboka, umuhutu umututsi agiye hamwe bagakorera hamwe, birashoboka yuko bateza igihugu cyacu cyabo imbere. Murakoze cyane, merci beaucoup mwebwe mwakurikiranye iki kiganiro cy'uno munsi. Tukanaba tubasaba fyonda subscribe kuri chaîne ya Sege TV kugira muze murakurikirana ibiganiro byose birangana kuri kiganiro. Murakoze cyane, Imana nibahezagire, murakoze.